abakunzi bayaga nawe ko mubona ni Prince Mushimwe umuraperi nubwo yahaye imiryango bari baraperi muzana style nshasha muri gospel Prince Mushimwe abana shashiko babona gute barakaze cyane barakaze nabonye ingabire ntari bwabone nabinye baraperi benshi bakaze n'abaririmbyi muga kame vraiment numvise umutima wanje utekanye kuko nabonye yuko ikirindiro kirefisa abandi bantu ariko barakirinda neza n'ukuri ntabwo baba bagutera uravye ukuntu karamu yawo kavuga ati nanjye nubwo ndi umukuru mu gato ujya yanyemeje ahubwo n'isengesho ryanje gishuwe kuko niyo game yari isengesho ryacu kuva kera ni kubona abandi baza bakora ibintu birenge ivyo twe twakoze bashikira abandi bafise flows zitandukanye n'iziwacu abandi bari update kandi ndababwije kuri muri ivyuze competition nabonye amatara akaze cyane yes kana gushimire cyane kumwe yaduhaye ariko ni ntidiranga gusa akajambo bwira Prophet Jesus Joshua ya kumuntu yakunze na ko ibintu by'ibintu bisanzwe bitwara ubugene ibintu bitwara umwanya nahe kajambo mbwira je d'abord mu artiste ibintu by'umuziki ndayimaze mu myaka itari mike ni kuri ibintu ndazi ngene bitwara uburyo bwinshi cyane ndazi ngene bitwara energy ndazi ngene bisaba organisation y'avance so I just want to thank kabisa Prophet of Jesus Joshua kuko umutima kwagura ubwami kuko vraiment hariyo tala nyinshi zigiye kuba expose hariyo uburundi vraiment navuga ati mugiye gushikirwa n'ingabire zari bwashikirwa so shout out kuri we Evan respect kabisa na courage nyinshi cyane yes kana gushimira cyane thank you bakuzi bagana twamushikire hewe ni brandi yes brand banza jewe rap ya naikuze bakuzi bagana amanda tushije gatoyi wana that's it yeah ni wa muhungu wanyu kumusaga kwibarabara kwaka bwa muhungu wa mamanera urambabarira nina gukomeretsa nikiziritse umutima uyu munsi ndagiserura kera bavuga kumusaga n'abasuma uno munsi abajene baho bariko barakizwa dufise FTC tukagira na viti Pastor Lopez Parfait na Billy dufise Aletea Oasis Center n'umugwa w'Imana nzima CAD Imana ihetsagire babagabo bitavye mu gihe cyari kigoye kandi cyari gikaze mwabavyeyi bacu n'ukuri mwarakoze kuvuga ubutumwa ngabajene nka twebwe dukizwe Prophet Evrare Bishop Nahimana hamwe nyene na Apotre Kevesibomana na bo bose bakorera Imana turabasabira umugisha kumukama yes bavuze mama Nera ni mama wanje mama Nera ubaha hori bose abakozi bagana umuvyeyi yaravyaye kabisa yes ni brandi niyo twabonye yajaracerewe no muhungu wacu ngira yabanje kuja ubwo none manifestation wawe ubigege nafatiriwe none na déplacement so n'umuntu amaze hasa nk'uwacerewe ariko ivyakoze byatangaje beshi yaste kuri stage ahije guperforminga inguvu yazananye atanaririmba zatwereka neza yuko aje gukora ivyazi eske ni brandi niyo competition wowe ubwiye ego niyo competition mbere ngiyemo byo guhiganwa ya mbere ngiyemo byo guhiganwa ubyakira gute public ikikwakira nk'ubu ndetse harimo nabo muri kumaka kuri gender ndabyita yuko ari umunezero cyane umunezero kuri jewe ko mbarumva neza yuko kiri très important suko umuntu akoma amashi avuze induru iki nuko juste yakira message umuntu aba ariko aratanga kandi ariko aratanga message ukabona abantu bakora yakira biratera intege cyane bomvume ko aho nakuye bino bintu fo konsubirayo kandi ubona yuko kumbe ubwoko bw'Imana burafite yes ni brand nagerageje kumviriza ikaramu yawe ndumva ko ari story ushaka kutubwira je nibaje ati none eske brand yo baje muri competition kubera umuduga canke ni histoire ashaka gushira hanze abantu bamenye batari bazi nivyo ibintu bishaka nkandikandiriza kuko arabaje ugaze je nkeneye agashimwe ni kubaka brand yiwanje ndagahenda gusa nagerageje kumviriza ikaramu yawe ngo ni histoire babuza uvugira hanini ugomba kwerekana gushira mu bantu bimeze gute ubagaze he brand cyane gose actually ibintu by'akaduga je sindimo kabisa sindimo ko hari inzira nyinshi Imana yaduha akaduga inzira nyinshi Imana yaduha akaduga n'umuntu ariko aratwumviriza ngayo turi nzoje muri competition mugabo je c'était bien d'avuga ati tukene hano tuvugira uwo mwami tukene hano hari ijambo ry'Imana bavuze ngo bazokwizera gute batamwumva bazomwumva gute batabari batanwa ariko arababwira so rero je navuga ati
dukeneye ahantu tubwira Imana brother kandi icyo nzi neza no n'Imana hiri mu ijuru irakeneye ko abantu bayivuga so mvuga ati ngende ngende muri ayo opportunity Imana impaye ushobore kumuvugira yes brother janaje kurama n'umusore ari smart umusore nabati muza bwiwe nta bibazo yahuye navyo yes iyo inspiration yo wayikuye he yo kutubwira ibibazo abanyamusaga bifitiye mu mutima wawe muhura navyo ugiye mu gere ngoro siva ngo ni ibibazo ngiki niki oya ikintu je na inspiration y'intuze yi freestyle niko ndayita yari yayindi uvuga ati man twama twagiye ahantu sinzi ko bizi je ndavyuka nkiri ku ishuri zendi muri present umuntu akubajije yo muva hehe mwaka kugira mu rohero mu Kinindo mu Kibenga Kanyosha n'ibisanzwe uvuze Musaga bro mengo waramenje rero nanjye navuga ati hari ibindi bintu mutazi hari ibintu biri muri Musaga mutazi abajene babo bariko barakitwa hari abandi bantu bo kumusaba hari abantu bari mu gikorwa ama-eglise yacu hari abavyeyi kandi Imana bahezagire cyane bariko baratuma langage hinduka n'urunganwe kurundi inyifato zihinduka uno musi umunyamusaga abwirizwa gukizwa ni gukizwa nta yindi shozi hari nta yindi shwa nta wundi buhinga rero kandi abantu ntibabizi abantu baguma bifokasinga kuri yindi kuri bya bintu bya passé bya bintu bya hariya na hariya kumbi oya reka je navuga ati reka je nzi ndababwire rero je niyomba je n'umuhira ati reka rero je ndababwire what's going on niko biragenda ego muzi baturagira abagenzi twagira abaduhanura aho umuniro ushobora n'umuntu avuga ati ngomba gufasha kubera maraje eske nta urakubwira ati ko bino bintu tubona ngaha muri bya gospel urana ibintu bitamenyerewe bose ni ibintu bidashobora kubakira brand bidashobora kugira ahantu hanini bigushikanye nta urakubwira ati burya rap yawe ni nziza ijane mu bindi ivyo vyama vyabayeho vy'umuntu akubwira yo uraririmba neza urandika neza iki niki uzoririmba ibi n'ibi mugabo kiri très important singabirano bro ni vision ni umuntu ariko araja twese turashobora kurira bus iza ino kandi tukurukira ahantu hamwe bivanye nuko tutagiye ahantu hamwe rero Jenny icyatu umuntu wese arafise igituma yatanguye igituma yagiye muri bino bintu rero Jenny avuga ko igituma nta kindi ni tugwize gushika ni Yesu ni gushika Yesu agarutse kubwira abantu Yesu kuvuga Yesu rero mba numva ngo tujana ico kintu Imana yampaye ku buntu ndakijane mu bindi bintu banumva neza fierté na jewe kuri jewe binezeza nigiye n'abazi neza ko tukunda bikorera Imana yes brand afisa amajambo menshi amajambo akomeye amajambo akora ku mutima abantu benshi yo kumavuga reka brand je namusi ndabwiye mya kamera ndagusasa ikiganiro tuzaba turi muri ibi turi babiri ndumva ko ufisa amajambo menshi yo kuvuga ariko mu kurangiza reka ndagusaba ubwira akajambo kamwe ubwiye prophet of Jesus Joshua jambo namubwira umuntu yateguye bino bintu bwa mbere na mbere umwami Yesu amuhezagire kuba yarashoboye kumvira kuko nibaza ko atari ikintu yicaye mu gitanda ngo yiyumvira acavuga ati tugire bino bintu nibaza ko birafise aho vyavuye rero je novuga yuko yarakoze kumvira kandi kumvira kwiwe byatumye benshi muri twebwe turonka ama-opportunity kandi mbere wanashima natwe kuri jewe hari agashimwe ka mbere maze kuronka nuko narashoboye kumenyana n'abandi bagenzi rero biraryoshe kugira icuma gikarisha ikindi usanga nawe uko umenyana n'undi mu-artiste ariko mukarisha rero navuga yuko yarakoze kumvira brand kandi gushimira cyane murakoze cyane none muzoguhamagara tuzogutaba cyangwa akabarebura musabye utubwiye menshi n'usore yafise yego nizere neza yuko atwo nizere nanje yuko mu minsi zane nabakenera fisi gikorwa kana kamwe mu kurangiza kugira abakunzi bacu nubwo ama platform ukoresha Facebook YouTube bazo kwandika umuntu wese yashoboye kumviriza kino kiganiro yatwumvirije yadukurikiranye yo ndagukeneye uze guheza kuri kino kiganiro ucuza kuraba ama page yacu subscribing
aha nyine kuri kiganiro no kwa Brandy amarezo sosiyo yose nitwa ni Brandy. Ni Brandy. Yes, sasa kunziraga nawe yari Brandy. Reka mbaye ndabatembeza mu bandi banyempano nabwira umuturamo. Nyempano gusa. Sasa bakunzi ba Yaga Nawe TV ni Gasafuriya namusanze umutima kuratera support. Umutima wanje ni gerutera reka nabwo bagira. Bafuira mu mutima udatera. Sauti nabonye Gasafuriya ari mu content creator akomeye gose. ubisubiyemo kandi Content creator. Bro, urarenga. ewa asante sana wewe ugize nk'igihumbi kuva mvyuka abimbwiye ko ndenze Urarenze. yumva ugize nk'igihumbi kuva mvyuka gera amasaha Je ku mpano abonye ufise ndagomba ndasabe gato y'abakunzi bayagana ubabwire platform zose ukoresha kuko ntibazo reka gandiro gusa barabe n'amavideo wakoze kuva kera bitangu abakunzi bayaga nawe TV abakunzi bayaga nawe TV ariko imbere ko ndababwira ama platform yanje dejanza mukuri subscribe kuri Yaga Nawe gasubira wakumvene kora subscribe kuri Yaga Nawe TV hama muhejeje muco kuri Facebook murabe ahantu hari suivi canke follow mugire mufyonde okay bisigaye navyo ama platform yanje je Gasafuriya comedy kuri Facebook kuri YouTube imbuga zanje zose asansa sasa Gasafuriya cyageze mu Instagram je ndakunze umukozi n'umukomeye ariko no musi natangaye rumwe mu baratera ko barekora neza cyageze gose asansa jewe impamvu waronze nk'umukomezi narutse ko mfise impano jewe wanyita Gasafuriya the big umva ndi big ndi king umugabo muri gospel apana mu byisi muri gospel ndi king rero nuko kimeze cyahetse tabishenga Gasafuriya ngije bitoye usanga ikora gospel jewe cyangwa no munsi niko waguye muri ibi byose event uvuga ati kana batemwo gospel mbo gospel yanje nkora rero ni kubiri biratandukanye rero gospel umuntu arapa byo muri bibiliya ariyo na gospel umuntu arapa by'ubuzima busanzwe je nkushura byose style zose kandi ndatabura sindirimba rap yonyene style zose ndatabura hagataho Gasafuriya ufite indirimbo kuri amaze yoba amaze gushira hanze ngo je nta ndirimbo ndashira hanze ariko ndibaza ko abafana bayaga nawe bashobora kumva indirimbo nka zibiri kubona aba boss bashobora kuvuga Gasafuriya kwemereye gasimo none nzoririmba imwe nce neza oya idoshi ukora bude bwose kuzana iyindi miryango nza n'ibindi miryango niyo mpamvu mbwira abakunzi bayaga nawe mbo ko murankurikirana je ndi talent ndafise impano rero ni musapotize mu Gasafuriya we nabonye ko ukunda kuvuga kakongereza uramutse biraba nawe batumva ikirundi n'ibigani so uvuze reka nshano byo ushatse kuvuga ahubwo je usanzwe ndirimba na fake English fake rero niyo nkeneye bashishitse okay nicongereza kitabaho guys muranyumvirize yo I get around this is say my English you never say this try never say yeah I want to say you will not afraid to dig the show to have a show unite the right this is really what I finish show you have the big novel that's my name is Gasafuriya the big rapper you said in Burundi I have talent you need channel of right you want to say in a picture rice that shit reka kumvise kwa fake English bose bajyeme muri cyongereza cyave abuko nk'abantu batazi icongereza baza kumva ko ndi ariko reka kwishimira cyane Gasafuriya asansa twite kamarika ko bavuze ko buri je negerezwa kubamwo nkubise n'ibintu watwigenza bishitse nkavamo iruca nkora cyane kugira ngo ndabereke ko nakoze ntacyo n'indirimbo wabitandukanye nako nako kamaze bampaye indirimbo Imana ibahezagire sasa abakunzi bagarabera Gasafuriya Gasarabi kirabura Gasafuriya kirabura ama akandi kantu kani mace dozi kiganiro numusimbishe mwe numusimbishe kiganiro gumaho nyine kwanda bakandikanye ndashimiye cyane umuvyeyi wacu Prophet Joshua ndamushitse nogera ntamushimiye ko niwe yabiteguye rero abandi bakozi b'Imana mukuri mwigire ko sivyo mumwigire ko mumere nka Joshua ko niwe mukozi w'Imana wa mbere ngaha mu Burundi akoze ikintu nk'iki harundi urumva kandi ntabikoze kubw'inyungu ziwe abikoze kubw'inyungu ziwacu kandi abishizemo imitaye mugabo je nta mitaye nigeze ndabishiraho je nzanye hip hop yanje kugira ngo byungukiremo muko muravyumva abantu b'Imana rero mumwiba mwigireko kandi ikindi no cyenda gusaba nyakubawa ngenzi kumana ndaciye bugufi nimbuza kubona kino kiganiro nyakubawa Prophet of Jesus Joshua
abantu bose turi kumwe muri competition n'abantu bafise impano n'abantu bari talent impano barayifise abantu bose rero nca ndamusaba abariko baravamwe basi ntibatare abasherekereke pari ama uwundi munsi azobasaba ko barashoboye yes abakozi banagira yabyumvise uwo araza kububona igana arabiraba yumva amahane y'uwanyu ndetse batubwira arafite n'abandi bantu urabira avuga ati baze uko abaza kuvamo ndetse imigisha yabo irahari naro ndetse imigisha so reka tugushimire cyane abakozi banyaga nawe eri gasafuriya aje kuduha vibe reka tuendeleze two zimeze hama ibintu bigume bija ku murongo sinamenye nawe rero urashaka kupresenta izina ryawe kuva muri agana asante sana nkuko nababwiye ndatemba mu bakandida bagiye batandukanye baje gukompeta uno munsi no tutabazaniye umuhungu yashoboye kurimba indirimbo yiwe y'igitangaza benshi bayiririmba ngo bari bayizi umenye indirimbo yasohotse kera kandi niyo yiyandikiye Chris namusakunze banyagaraga bimeze neza nibaza ko bimeze neza amahanga yavuze amazina yanjye yakoze Chris abantu mu bagiye mu kuririmba muri competition awards Ego Chris ora competition isa nk'ikorera nubwo tumusoza kuva mu ntango mbabare Jason nani yakora rwose kuva mu ntango wakumwe indirimbo uyandikiye oya sinakumye ndirimbo nyandikiye nacisha muri zabandi mugabo nitse hano ntabwo wari ufise ko n'umunsi ujya kuza muri indirimbo yiwe wiyandikiye ubwawe kandi ko benshi batazi ntabwo wari ufise ko ihava idakundwa nk'uko wari wamaze kuririmba indirimbo z'abandi murakoze ntabwo bararifise kuko ndizeye kandi iyo uri kurakora ikintu kivuye muri wewe wowe ubwawe wagishimye pempote nubwo abandi batagishima umugabo we mu gihe wagishimye icyo kintu kiba kiza kumacinda neza rero ntabwo banarifise ko nari ndabizi neza yuko kandi ubu ntabwo ufise ko amazi atazogera neza urabibona neza ko uza ko wari nka ubuntu bw'Imana bwawe kuri jewe yes abakunzi baga nawe uyu yamwe muri R&B kandi nibo yiyandikiye reka nabatembeze mu baraperi mugoma nanje turasubira n'abandi bakurikira Chris yanagushimire cyane reka turi amezi turako bigenda ndakoresha kandi kana gatoya umundiye ndaza amezi bagona neza kuvuge ibyishimo ufise muri wewe sasa turasubira